Yn gyntaf, torrwch wynwnsyn mewn I ddarnau bach a roi mewn I bowlen, a gwnewch yr un fath â'r mango a'r avocado. Nesa, torrwch chydig o domatos lan ac un chili. Ychwanegwch faint bynnag o chili chi moyn. Os chi'n hoffi pethau'n dwym, torrwch un arall lan. I ddod â'r blasau yma at ei gilydd, dwi'n gwneud saws bach I gymysgu mewn da'r ffrwythau. Ar ôl gratio chydig o sy'n ffres mewn I ddisgyl bach arall, ychwanegwch sydd lein, saws soi a chydig o olew olewydd. Cymysgwch y cyfan yn dda a blaswch. Mi fyddai weithiau yn ychwanegu chydig bach mwy o sydd lein I gadw'r salsa'n ffres. Arllwyswch y saws dros y ffrwythau a'i gymysgu'n dda. Chydig bach o coriander ffres a dyna fe. Rhowch yn yr oergell tra chi'n gwneud y tortillas. Recipe ar gyfer tortillas corn yw hwn. Mae hwn yn fflwr special, fflwr corn, a does dim gluten ynddo fe. Gyd sydd angen yw'r fflwr, halen, a dŵr twym. Y reswm dwi'n gwneud y recipe yma yw bod ffrind gorau fi Beth methu bwyta gluten. Ond os ydych chi'n methu cael gafel ar y fflwr yma, mae defnyddio fflwr plaen yn gweithio'r un peth. Ond fflwr corn sy'n cael ei defnyddio yn y recipe traddodiadol, mae blas rili neis arno fe. Dwi jyst I dod â'r cynhwysion sy'n gilydd yn defnyddio'r llwy bren, a nawr dwi jyst yn gwasgu popeth I gilydd yn llaw. Dyw'r toes ddim yn un sticky. Mae fe'n rili neis I drin. Unwaith bod fi'n hapus bod ydy gilydd. Dwi'n di orchuddio fe efo bach o cling ffilm tra dwi'n gweithio efo darnau bach. Neu fe sychu mas os ydych chi'n gadle heb unrhyw beth arno fe. Dwi'n torrwch darn bant. A dwi am rolio fe rhwng 2 darn o bapur. Dwi'n jyst rolio chi mewn I pêl gyntaf. Dwi'n moyn iddo bod yn eitha tenne. A be dwi'n mynd I wneud yw dwi'n mynd I torri allan tortillas llai o seis na rai ydych chi gallu prynu yn y siopau. Gan ta rai bach dwi'n moyn creu tro yma. Ond yr un dill, gwneud a coginio os ydych chi'n moyn wneud yr aill fwy o seis. Mae'r ein yn dda I wneud os ydych chi'n cael fajitas I swper, neu os ydych chi'n cael chili neu rhywbeth fel yna. Unwaith chi wedi torri nhw mas, cadwch nhw o dan lliain tamp neu fydden nhw'n sychu gormod. Byddai'n coginio'r rhain ar y maen, ond fe wneith padell ffrio yr un job. Rhyw funud ar bob ochr a maen nhw'n barod i'w bwyta. Os chi'n licio nhw dy bach o crunch fel fi, coginiwch nhw'n hirach. Rhowch lwyed dda o salsa yng nghanol y tortillas a mwynhewch. Blas bach o Mexico.